Әне 67 салмақ дәрежесінде 5-ші жүк боксшы атанған. Сарсаланған қызыл бұрышына Ернар Сенбай, Қазақстан. We invite the first couple weighing 67 kilograms to the boxing ring. Let's welcome the boxer out of red corner, Ернар Сенбай, Қазақстан. Бірінші раунд. Раунд 1. Бірінші раунд аяқталды. Екінші раунд. Старый.
Спортсерков. Бұл жекпе-жекте төрешілердің бір ауыздан шешімімен жеңіске
Шаршаларының қызыл бұрышында Сенбай Елнұр, Қазақстан.